juba tükk aega ehitanud läikivat punast raketti, et sellega ükskord ometigi mängida. Sellest saab tõeliselt vinge kosmoseseiklus, unistas ta. Siuh-viuh. Ta nägi terve päeva vaeva, et rakett ära lõpetada, aga see nägi kuidagi veider välja. Ma liimisin raketi nina viltu otsa, kurtis Martin. Ja nüüd on see juba kinni kuivanud. See rakett küll korralikult lendama ei hakka. Martin oli pettunud ja jooksis trepist alla, et isale oma muret kurta. Minu rakett on rikkis, hüüdis ta. Nüüd jääb mu kosmoseseiklus ära. Ära muretse, mul on sulle üllatus, lohutas isa. Me läheme kosmoseparki ja meil on eripiletid. Aitäh, isa. Martin hüppas õnnelikult üles alla. Isa teadis, kui väga raketid Martinile meeldivad. Seepärast meeldis talle ka kosmosepargis. Pargis võtsid neid vastu 2 tulnuka kostüümis inimest. Pange need selga, ütles lilla tulnukas, ulatades neile kiivri ja skafandri. Teil on eripiletid, mis tähendab, et täna olete tõelised astronaudid. Martin hingas sügavalt sisse. Uskumatu, et neil õnnestub ikkagi kosmoses seegelda. Ringi vaadates nägin nad vilkuvate tähtedega taevast ja kõikjal põnevaid atraktsioone. Näiteks oli seal hiigelplaneet koos rõngastega. See on lausa imedemaa, sõnas Martin. Juhuu! Järgmisena hüppas ta täispuhutava kosmoselossi peale ja mängis golfi Kuukraatris. Äkki kuulis ta pea kohal ragisevat häält. Siin juhtimiskeskus. Martinit oodatakse punase raketi juurde. Martin ronis koos isaga punasesse raketti ning stardiloendus algas. 3, 2, 1, start. Nad kihutasid vuhinal ja mürinal kosmosesse. Oh, sa poiss, hüüdis Martin, kui ta nägi tähti ja planeete mööda tuhisemas. Oo, sosistas ta, kui lõõmav komeet mööda lendas. Siis siksakitasid nad läbi meteoriidisaju ning kogu Martini sisemus võdises ja hüppas. Hoia kõvasti kinni, sosistas isa. Peagi jõudis punane rakett tümpsuga maa peale tagasi ja uksed läksid sahinal lahti. Puh, ütles isa raketist välja astudes. Noh, kas kosmoses oli tore? Martin noogutas. Ta tundis ennast nagu tõeline astronaut. Kui me koju jõuame, siis teen ma oma raketi korda, sõnas ta. Küll sa näed, see hakkab kenasti lendama.